Assalamu alaikum. Welcome to the first globally recognized Australian registered Burmese Rohingya Association. We invite all the Burmese Rohingya in Australia to come join this global platform where we as Rohingyas can voice our opinion and be heard. We are waving. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mui Muhammad Yusin, Rohingya News. Aijjar beci hás hóbor Australiyar governmentor torfóttun. Añára goto dui dinor age de asé Australiyar hókumotottun ekkán de asé travel documentor babote de asé zani sailam. Zedún Rohingya ókkol asé, beggúnor babote de asé añára question goijjílam, sual goijjílam immigrationor hañsé. Aijja de asé híyanor juab immigration de asé añárare emailor zoriya foóñsaiye. Toi hás gori añára sual goijjílam de Australiyar temporary travel documentor babote. Toi zedún manúic de asé travel document loiyóre, passport banaiyóre de asé beraibólla giyé ar zar, zaibo, beggúnolla buli. Toi travel document hoóde íba de asé hono Australiyar passport no, hono Australiyar hono citizen no, hono de asé Australiyar hono de asé student no. Onore íba de asé temporary ham hóros goríbolla buli de asé diyé de. Híba mare zodi híba loi beraibólla zot dóito gile, ba decór mare zodi, ze decór mare zaiba zo, zeçé zaiba zo, héçe zodi honókkara zodi mosibot ói dóito gile, híyan governmentor responsibility no. Honókkara mosibot ói giyé goi, tuáñr travel document loiyóre bidecór mare giyó, tuáñre Australiyar hókumote modot no goríbo. Australiyar embassy modot no goríbo. Australiyar hókumotor honókkara responsibility híyanor made nái. Te añárar Rohingya báiyain hodún de asé, hodún maincé buzé de asé, ar hodún maincé buzíyore gollot báfe de asé. Yar age yó añára de asé, onoráre bout kessú hoilam de asé, travel documentor babote. Híyan íba loi travel document loi zodi honókkara ba decór mare mosibot ói giyé goi, onoráre yar age hoiban, honókkada Australiyar embassy, honókkada Australiyar departmente onore modot no goríbo. Onottú zodi abar Australia aibólla sóot dóito gile one ai no faribá, góli no faribá. Travel documentor bútore dui dhoilla travel document asé, ekkánor bútore uggúa temporary travel document zennó de asé yar age, ya maincé de asé hókumote ya der. Ar uggúa asé de PR, permanent resident. Zennúa PR faiyóre de asé travel document banaiyé, híya uggúa. Dui dhoilla travel document asé. Zennúa PR faiyóre 5 bosórolla buli de asé, 5 bosór baade citizen faibo. Manúic íbaye zodi travel document loi zodi baár decór made giyé de óito gile, híbattú zodi honókkara baár decór made mosibot ói giyé goi de óito gile, híbare Australiyar hókumote eto din bóla no tuaibó, eto din bóla híbar honókkara hóbor no loibó. Zetókkun bóla de asé híbare zennúa PR refugee visa diyé Australiyar made 5 bosórolla. Híbar 5 bosór fura fán, híbar tuáñr honókkara hóbor Australiyar governmente no loibó. 5 bosór baade toi manúic íbare tuaibó de, ziyóttor mare tuáñttú citizen apply goríbar time aibó, hétunor mare de asé tuáñre Australiyar hókumote tuaibó de, manúic íba hoçé giyé goi buli hoi tuáñre tuaibó. Yar bútore tuáñre no tuaibó. Toi zennúa ya temporary travel document der hókumote, íbar babote zodi íba loi onorá baár decór made beraito giyó de óito gile, héçe zodi honókkara mosibot ói de óito gile, onoráre zindigi bosór de asé Australiyar hókumote no tuaibó, one mori zaile giyó, furi zaile giyó, onoráre Australiyar hókumote no tuaibó. Kiyólla híba made temporary travel document íbar made Australiyar hókumotor honókkada responsibility nái. Zere zaiba zo, ziyót zaiba zo, beggún onor responsibility. Te hétolla añára de asé yar age zedún Australiyar mane añára Rohingya ókkol asé, beggúnore hoilam de asé. Onorá zaibar age, travel goríbar age, passport ibá loiyóre. Añára uggúa hókumot, ARB Rohingya News uggúa de asé, hókumotor torfóttu uggúa de asé, héndilla application form uggúa de asé, baári goijjé. Híbar baár gorónor moksód óilde, ziyóttor mazé temporary travel document ibá loiyóre hókumote honókkada modot nogoríbou. One zodi form ibá fill up goríyóre zodi ARB Rohingya News ottu form gán loiyóre fill up goríyóre zodi zodde óite gile, one zodi baár decór mazé mosibot óiye de óite gile, passport onor azi giyé de óite gile, onor honókkada mosibot óiye de óite gile, e ARB Rohingya News e onore abar de asé Australiar mazé golaibálla buli de asé kucíc jari rakíbou. One zodi form fill up gorí no zo, one zodi form fill up gorí no zai, baáre zodi honókkada mosibot ói giyé goi, ze decór mazé giyó hé decót Australiar embassy re zodi one zodi ibár babote, travel document or babote, mosibot óiye de híyanor babote zodi report dibolla zodde óite gile, report hítara híyan lekíyóre loibou, mogor onor ham híyan nogoríbou. Kiyólla buli hoilé, ek embassy r ham óiye de, ze manúiccúa Australiar passport loiyóre giyé, híbare zodi híbattún honókkada mosibot óiye de óite gile, híbare modot goríbou de, tuáñre nogoríbou. Hétolla báiyain, onoráre, onorár hañsé añára bicí acá ummid gorír, onorá baár decór mazé zaibar age ARB Rohingya News or mazé call goríyóre form híba loiyóre de asé fill up gorí one di zaibagói buli añára de asé ARB Rohingya News e onorár hañsé bicí acá ummid gorír. Osódozi mosibot, kiyólla mosibot kódiyan de asé hoóiyoré nuaiyí honíkkar. Hottún ammare mosibot aibóu de honíkka hoói nofaré. Hétolla añára Rohingya báiyain fura Australiar mazé zedún asó, zedúne travel gorór, visit gorór baár decór mazé, temporary travel document loiyóre, onorá form gán fill up gorí zaiba. Ar form híba mazé ki hoiyé de, yián de asé añára onoráre buzái. Form híbar moksód óiye de, ói aññí zodi baár decór mazé honókkana añáttu mosibot óiye de óite gile, honókkana aññí mosibotor mazé fori giyói de óite gile, ói aññí añár Rohingya, ARB Rohingya News ore de asé aññí ejazot didde. Hítara añáre de asé mosibot híyanottún azur goríbolla, abar añáre Australiar mazé aníbolla rasta goríbolla. Añáttu zennán mosibot baár decór mazé óibou, kec híyanor de asé, kec híyanor babote añçibolla. Héen hoiyóre tuáñttu de asé híyan ammá lekíyore zeçé leya, tuáñr nam, tuáñr zedún leká fore híyan ammá lekí diyóre one de asé zaibagói. One zodi honókkada mosibot óiye de óite gile, ARB Rohingya News e de asé onor hóbor loibóu. Ó ziyán mazé mosibot óiye híyan ammá zaiyóre, one de onoré mosibot híyanottún de asé azur goríbolla buli de asé kucíc goríbou. Abar onoré Australia golaibálla buli de asé rasta gorí dibou. Saiyó báiyain, gollotir sáte yián nobuziyó de keén añára Australiattú beraitó zair. Añára zodi baár decór mazé honókkada mosibot óiye de óite gile añáráre Australiar embassy añáráre de asé modot goríbou. Híyan dilor mazé lakíyore de asé decór mazé onorá baár decór mazé beraibálla nozaiba. Onorá añárar hotá biccác nogoillé, onorá immigration or héçe fún goríyore fusár gorí sai faribá. Honó zodi temporary travel document ibá loi zodi baár decór mazé zodi mosibot óiye de óite gile, añáráre Australiar hókumote mosibot híyanottún azur goríbo né? Mosibot híyanottún de asé azur gorí abar añáráre Australiar mazé aibálla buli ejazot dibo né? Yián de asé onorá zani saiba. Ar zodi zani nosódde óile zaibar agottún ARB Rohingya News loi de asé mocwara goríyore zaiba. Yián onorálla bóli de asé bicí bála óibo. Ar de asé one moót mikká de asé Australiar mazé aibólla onottún rasta táibo. Acá gorír onorá beggúne buzí faijjó bóli. Añí Muhammad Toiyub, Sydney Rohingya News.